Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Maka hatai mơ̆ng mơyom nao pă Allah Ta'ala ploh, hô lăn lơkâo syukur uôn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, kông hô pơsnăng bơi kơ hô lăn ơntŏ tơrjemah kitab kông ngăn ñu Amalan Muslim ti tơlam dua hơrai raya, ñu năn raya Idil Fitri dan raya Idil Adha. Dan kitab digai hô pơtơbiă kăn pă ñu ulih Al-Jam'iyah Al-Khairiyah Lissyu'unil Islamiyah. Kơyua hô lăn ih ƀôh lai, dŏ ti tơlam kitab ni ñu akan hi bơi faidah nao pă tŭng pih umat Islam Čăm tơgai, ơntŏ snăng hi pơhăm dan ƀuôn hi fal ñu, insya Allah. Maka nao pă Allah Ta'ala yơh, kông hô lăn lơkâo hidayah dan taufik, dan lơkâo pơatah kăn faidah kitab ni nao pă tŭng pih umat Islam Čăm tơgai, pă găl găl gup dan găl găl zaman. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhukum fillah, Yakub bin Sulaiman, asal mai mơ̆ng plei Kampong Tras. Dan kitab digai hô lăn mơta tơrjemah ñu dŏ ti hơrai 7 blan 2 thŏn 2003 miladi, smô hŏng hơrai yang kơlơmư Zulhijjah thŏn 1423 Hijriyah. Dŏ ti Mahavijjalai kông hô lăn hô bai năn yơh Jamiah Abi Bakar Islamiyah. Yơh năn dŏ ti tơlam kitab ni hô mơta pơčơƀaih yua bưh mơnưng, ôh mui wa akan hi thâo yua tơƀô̆ năn ni. Yang kơsa ñu, amalan-amalan kông djŏ tơgai ngă ñu tơlâo mơ̆ng smiăng raya. Tơlâo mơ̆ng tơgai čăp đơm pơtơgưh kăn smiăng raya, khân yơh bơi tơgai pơtơgưh kăn pă hơdôm hơdôm pơka yua tơƀô̆ năn ni. Yang kơsa, pŏk săp takbir, yakni pơkhăng săp pă takbir. Hơbĭn lai kuôn mơsŭk pă hơrai raya Idil Fitri atâo raya Idil Adha hô mai tal, maka khân yơh bơi tơgai pŏk săp takbir tui nŏ tui nŏ, walau pôn lơkai lơkai atâo pôn kơmai kơmai. Dan takbir yơh ni, hĭng kơ imam ñu mai tal ti lơbĭ smiăng raya, ơntŏ hi pơtơgưh kăn smiăng raya. Ƀôh kơnuih ni mơta mơjai dŏ ti tơlam asar Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, asar kông sahih kông riwayat pă ñu ulih Imam Syafi'i, dan Ad-Daraqutni, dan Ibnu Abi Syaibah, dan Al-Hakim, dan Baihaqi. Yơh năn gai ŏng ŏng mai mai mĭ wa tes ai sơpăt hăn tai kông lu hormat. Tơgai ti mơta ôh hô warit mơ̆ng Rasulullah sơbiă biă kông kăt hô mơta takbir hŏng lafaz kông pơtăn tâo. Tơtơpi ñu hô mơta mơ̆ng phŏng sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, kông phŏng kăt hô mơta takbir čŏng čŏng ti kŏ kông lafaz hô lăn akan hi sơpŭt ñu yua tơƀô̆ năn ni. Yang kơsa ñu, takbir Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Lafaz ñu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Asar ni gai sahih kông hô riwayat pă ñu ulih Ibnu Abi Syaibah dan riwayat ni yơh kông masyhur dan iĕ wai dŏ ti tơlam kitab Irwaul Ghalil jusuk ti 3 tŏng pua ti 125 dan iĕ kitab Salatul Idain ulih Syekh Ali Hasan tŏng pua ti 30. Yang kơdua ñu, takbir Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Lafaz ñu, Allahu Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar wa ajal. Allahu Akbar ala ma hadana. Asar ni sahih gai kông hô riwayat pă ñu uleh Imam Baihaqi, iĕ ti tơlam kitab Salatul Aidain gai. Takbir Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Asar sahih gai hô riwayat pă ñu uleh Imam Baihaqi. Tan ti antara lafaz takbir kông Imam Syafi'i yol ƀoh lĕ siam jiăng gang tan jrưh rưh ñu, yakni guah ñu mĕ păn pơđaư, anăn yơh lafaz kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hô pă ñu ti mơngŏ čơ̆ Safa, ñu anăn: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah, wallahu akbar. Uleh sabab yơh anăn ŏng ŏng tan mai mai mi wa soh păn hăn tai thâo yơh lai lafaz takbir phŏng soh păn anăn ñi jiăng čhŏng čhŏng ti kâo, tơtapi iĕ nao makna ñu pơhă pơhai lĕ kâo mơ̆n gai, kơyua tŭng pih anăn ñu anăn takbir yakni pơpŭng nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala kông ha sa. Masalah yang kơtua, ñu anăn mơnai ia pơhăčih sơat gŭp sĕ. Khăn yơh pui ñu mơnai ia tan pơhăčih sơat gŭp sĕ tơlâo mơngui čŭ khăn ao nao kơ lơpĭ smiăng. Yakni tơlâo mơtơi nao lơpĭ smiăng ôn tŏ hi smiăng raya anăn, maka tơl djŏ mơnai ia pơhăčih sơat gŭp sĕ tơl 10 ka. Sơpĭ hŏng kuah pơhăčih sơat plâo pliă, sa yâo kơ plâo pơđăp mlâo, tan plâo pơă, tan čơkâo čơkâo tơngăn, tan čơkâo čơkâo lĕ hŏng păl hiu pă hơtŭm hơtŭm pơka kông ngă pê ƀâo kơdjah, tan hơtŭm hơtŭm pơka kông ngă pê lĕ mơ̆n sehat hơpin lai ñu ƀâo kơdjah mai. Maka hadih ni sahih kông riwayat pă ñu uleh Muslim, tan Abu Dawud, tan Nasa'i, tan Ibnu Majah, tan Al-Baihaqi, Imam Ahmad, Imam Hakim, mơ̆ng hadis Ummu Salamah, tan iĕ wĕ pơpơnuih Imam Nawawi, ti tơlam kitab Syarhul Muslim, tan pơpơnuih Ibnu Qudamah, ti tơlam kitab Al-Mughni. Tơtapi pă ŏng ŏng tan mai mai mi wa tơl sơai kông kăt khăn sĭ kurban, maka gang hŏk khă mơ̆ pơka kông sơpŭt 10 mơkơnai sa yâo kâo čơkâo tơngăn atâo pôn kuah plâo pliă, tan kơi kơi nao kơ kông sơpŭt 10 anai anăn, maka gang khă ñu čăp đơm mơ̆ng hơgai yang kơsa mơ̆ng blan Zulhijjah nao, hĕng kơ 10 plai sĭ kurban ñu. Riwayat ni sahih kông hô riwayat pă ñu uleh Imam Muslim, tan Imam Abu Dawud, tan Nasa'i, tan Ibnu Majah, tan Baihaqi, tan Ahmad, tan Al-Hakim, mơ̆ng hadis Ummu Salamah, tan iĕ wĕ pơpơnuih Imam Nawawi ti tơlam kitab Syarhul Muslim, tan pơpơnuih Imam Ibnu Qudamah ti tơlam kitab kăn Al-Mughni. Masalah yang kơklâo, tŏp tanh hơtŭm hơtŭm khăn ao kông siam. Khăn yơh pơgơi ñu ngui čŭ khăn ao kông siam siam, khăn ao kông mơnuih tơkư khăn ñu, sơpĭ hŏng pơđaư pơka ƀâo phơ, mơling kăn kơmai kơmai, tan tơhŭ ôh Harôs pă phŏng kơmai-kơmai anŭn ñu pơđaŏ pơka ƀâo phơ ti pil kông ñu tơbiă nao ti lơpĭ smiăng rơya. Yakni lơkai-lơkai ta nŏng ong, tai sơai kông lơkai-lơkai anŭn, Harôs phŏng ñu tŏp tañ hŏng lu ia ŏp ƀâo phơ, ôn tŏ hĭ nao smiăng. Tơtapi hukum kơmai wơ̆, Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ pơ Harôs brơi kơ ñu hĭ lu pơka ƀâo phơ sơhingga brơi lơkai-lơkai ƀâo phơ ñu ngă brơi fitnah. Yua anŭn hŏ Harôs ti ngŏ ñu ôh. Iâu wai ti tơlăm hadis kông riwayat pă ñu ulih Zainab, tiŏ Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kông riwayat pă ñu ulih Imam Muslim. Masalah yang kơpă, ƀơ̆ng makanan hơsĕt hơsră. Orang pơsunat brơi ƀơ̆ng makanan hơsĕt hơsră tơlâo mơ̆ng tơbiă nao smiăng rơya, kông ngă iâu ñu laĭ rơya Idil Fitrah. Seperti yua kơ ñu ƀơ̆ng boh tamar, yakni boh khuma, dan sa bơkai nơkai. Dan khăn yơh čuai brơi ñu ƀơ̆ng anŭn kŏt gu, yakni brơi ñu ƀơ̆ng kơnŏp gu, yua ya laĭ ñu ƀơ̆ng hơsao, atâo ñu khăn ƀơ̆ng lu nơkai ƀơ̆ng klâo sao, ya laĭ ñu khăn ƀơ̆ng lu nơkai ƀơ̆ng lơmư sao, ya laĭ khăn ƀơ̆ng lu nơkai ƀơ̆ng tơjuh sao, ti brơi kŏt gu čuai anŭn. Adapun pă rơya Idil Adha wơ̆, maka gang pơsunat brơi ñu ƀơ̆ng hơtai mơ̆ng ñu smiăng rơya bloh. Dan sơsiam-siam ñu ñu ƀơ̆ng pă gơlô kurban kông ñu sĭ kurban anŭn. Yua anŭn masalah tơ̆ng dua anai tơl thâo dan pơčơƀaih ƀơ̆ng kai laĭ. Rơya Idil Fitri anŭn tơlâo mơ̆ng tơl tơbiă nao smiăng sunat ñu brơi drơi ƀơ̆ng kĭ kă bloh ka mơ̆ng tơl tơbiă nao smiăng. Akas nao wơ̆ rơya Idil Adha wơ̆, anŭn yơh sunat ñu brơi drơi smiăng bloh, ƀăn tơlŏk mơ̆ng smiăng mă ƀơ̆ng kĭ kă, ñu čŏng kă tĭng pĭ anŭn. Masalah yang kơlơmư. Pơmơ̆t sŭp kăn pă tơbiă nao lơpĭ smiăng rơya. Pă makmum, khăn yơh brơi tŭng pih ñu pơtơgah tơbiă nao lơpĭ smiăng rơya brơi hŏ mơ̆t sŭp ƀiă, ôn tŏ brơi phŏng ñu hŏ lơpĭ lơpia smiăng tui nao tui nao, dan čang imam hĭ pơtơ̆ng kăn smiăng. Mơling kăn imam, maka khăn yơh brơi ñu tơbiă ti wơ̆t kông ñu khăn pơtơgah kăn smiăng. Makna ñu laĭ, ya laĭ ñu khăn smiăng gun hlai, maka imam ñu tơbiă nao, tơploh ñu tơmư nao pă masjid, tơploh ñu smiăng mơ̆ng yơh, hŏ nao čang yua kơ makmum anŭn ôh. Maka tơnŏ tŏ kông drơi tơbiă nao anŭn hŏ lăn akan hĭ sơpŭt ñu yua tơƀô̆ nao anai. Yang kơsa ñu, tơbiă nao lơpĭ smiăng anŭn dan tơlŏk wơ̆ hŏng kơpă, yakni nao kơpă, mơling kăn ya laĭ mơta uzur, seperti yua kơ guă kĭ atâo lơpĭ tah. Ya laĭ ñu mơta uzur yua anŭn, maka ti hŏ ôh mơta masalah kĭ ya laĭ ñu đĭ pơđăp đĭ, wallahu ta'ala a'lam. Yang kơdua, pŏk săp tơkbir khăng khăng ti pil kông ñu kơpă nao ti lơpĭ smiăng. Asar kông sahih kông riwayat pă ñu ulih Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kông riwayat pă ñu ulih Imam Syafi'i dan Ibnu Abi Syaibah. Yang kơklâo, kơpă nao lơpĭ smiăng rơya hŏng hơsa jơlan, dan ñu tơlŏk wơ̆ hŏng jơlan kông kơgai mơ̆ng jơlan kông ñu kơpă bloh anŭn. Asar sahih gai kông riwayat pă ñu ulih Imam Bukhari mơ̆ng hadis Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. Masalah yang kơnăm. Mơ̆ ahli krusa nao kơ lơpĭ smiăng sơpĭ hŏng ñu. Khăn yơh brơi drơi mơ̆ nư̆ tơčô drơi dan tiŏ nư̆ drơi nao kơ lơpĭ smiăng rơya sơpĭ hŏng drơi ôn tŏ brơi phŏng ñu pơtơgah kăn smiăng rơya dan păng khutbah hrơi rơya anŭn. Sekalipun phŏng ñu anŭn kơmai kông nư̆ neh nư̆ neh atâo siam pơnai kơđeh, ya laĭ aman santusa mơ̆ng fitnah. Dan sekalipun kơmai-kơmai kông mơta haid, dan nư̆ neh nư̆ neh kông ti mơta ôh al-umur mumayyiz. Hadis anai riwayat pă ñu ulih Imam Bukhari dan Muslim mơ̆ng hadis Ummu Atiyah. Dan riwayat Bukhari gai mơ̆ng hadis Ibnu Abbas. Yang kơdua, pơđĭ bơni pơtơgah kăn smiăng rơya dan sifat-sifat ñu. Adapun pơđĭ bơni pơtơgah kăn smiăng rơya dan sifat-sifat ñu, maka khăn yơh brơi drơi ngă tui tơnŏ tŏ yua hŏ lăn akan hĭ sơpŭt yua tơƀô̆ nao anai. Yang kơsa, pơmơta kăn lơpĭ smiăng rơya anŭn ti musala atâo ti wăl blang, yakni ti hŏ kăn ôh ti tơlăm masjid, sơpĭ hŏng smiăng berjamaah. Hadis ni sahih kông riwayat pă ñu oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim mơ̆ng hadis Abi Sa'idil Khudri. Melainkan hơpin lai ñu mta uzur, yơh lĕ ñu mta uzur, hŏ čang ñu kpiă nao, seperti yua kơ mta jan, atau tui hŏ ôh kuasa hi tơbiă nao lebih semiang raya, kơyua wă kei atau tha mta dan sebagai ñu. Maka tui hŏ hŏ ki ôh gai bơgai ñu pơmta semiang raya khas untuk tŭng pih phŏng ugang-ugang kông mta uzur anŭn ñu semiang ti tơlăm masjid, insya Allah. Dan khăn yơh bơgai imam masjid anŭn ñu wakil bơgai gang kơnti ñu untuk bơgai ñu ngă imam ti tơlăm masjid dan pai khutbah raya anŭn. Pŏk pơnuih tŭng pih ni iĕ ti tơlăm riwayat Abu Dawud, Ibnu Majah mơ̆ng hadis Abi Hurairah, dan iĕ pŏk pơnuih Imam Syafi'i pă akhir risalah kăn, dan iĕ ti tơlăm kitab Al-Umm oleh Imam Syafi'i, dan kitab Muhazzab, dan kitab Al-Mughni, dan iĕ gai asar Ali bin Abi Talib kông riwayat pă ñu oleh Imam Syafi'i, yua kơ mta tŏ tơlăm kitab Majmu' oleh Imam Nawawi. Kông Imam Nawawi kăn pơsahih pă asar ni. Yang ketua, waktâo ñu, yakni waktâo semiang raya anŭn, čăp đơm mơ̆ng ia gai tơbiă sơmnuôn glông hơbăi nơ̆ ƀom nao, hăng kơ ia gai đia pă ha gai anŭn. Iĕ ti tơlăm kitab Raudatut Talibin dan kitab Al-Muhazzab. Yang kơklâo ñu hmư̆ pơkôl atau kai untuk hi nao ƀoh ngă jing setroh ti mơnăp pĭ semiang imam anŭn. Hadis kông sahih riwayat pă ñu oleh Imam Bukhari dan Muslim mơ̆ng hadis Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Yang kơpă, pơdơ̆ng kăn semiang raya anŭn pih lu ñu sơmnuôn dua rơkaat. Hơtai mơ̆ng anŭn ñu pai khutbah. Hadis sahih kông riwayat pă ñu oleh Imam Bukhari dan Muslim mơ̆ng hadis Ibnu Abbas dan riwayat Bukhari dan Muslim mơ̆ng hadis Ibnu Umar. Yakni semiang raya anŭn čŏng kơ hŏng semiang Jumat hŏng pai khutbah. Kơyua lĕ gai Jumat kei pai khutbah anŭn tlâo mơ̆ng tơ semiang, tơtơpi ha gai raya wơ̆, maka tơ pai khutbah hơtai mơ̆ng semiang plŏk. Yang kơlmư ñu pơdơ̆ng kăn semiang raya hŏng ti mta ôh pơtlâo pă ñu oleh azan, yakni bang, dan iqamah. Dan ti mta ôh kai hŏng hơkĭ-hơkĭ kông iâu kông pơtăn tâo tlâo mơ̆ng ñu. Yakni khăn mơyai lĕ semiang raya anŭn hâo mta bang ôh, dan kơ hâo mta koh măn ôh gai, dan kơ hâo mta salawat kĭ kơ gai mơ̆ng anŭn ôh gai. Mă anai ñu lĕ hơpin lĕ tal mông semiang, tơkĕ djŏ kô tŭng pih kâo nao semiang mơ̆ng yơh, tui imam mơ̆ng yơh. Hadis ni sahih kông riwayat pă ñu oleh Muslim mơ̆ng hadis Jabir bin Samurah radhiyallahu ta'ala anhu, dan riwayat Imam Bukhari dan Muslim mơ̆ng hadis Ibnu Abbas dan Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Yang kơnăm ñu, imam čăp đơm takbiratul ihram hơtai mơ̆ng anŭn makmum kơ tui ñu sơpĭ hŏng niet pơmta kăn semiang raya Idul Fitri atau raya Idul Adha dua rơkaat karena Allah Ta'ala. Yang ketujuh, pai dua iftitah seperti yua kơ pai semiang kai-kai anŭn gai. Iĕ ti tơlăm kitab Al-Umm dan kitab Raudatut Talibin oleh Imam Nawawi dan kitab Azkar Imam Nawawi. Yang kơtơpăn, hơtai mơ̆ng anŭn ñu takbir zawaid, yakni takbir them. Tơnao tŏ ñu hô lŏn akan hi sơpŭt ñu yua tơƀô̆ anŭn ni. Rơkaat čơmngơp, tơkai takbir čuh ƀăng kơ gai mơ̆ng takbiratul ihram. Yakni hơtai mơ̆ng tơkai takbiratul ihram bloh, tơkai takbir čuh ƀăng kai. Dan ti antara takbir nơ̆ng kai maka ñu djŏ takbir atau tahlil atau tasbih atau tahmid čơlah-čơlah ti kâo lơbeh lu ñu sơmnuôn năm ƀơ̆ng. Ti hô ôh mta riwayat kông sahih kông marfu' kông pơčơƀaih pă pơđĭ bơni pai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti antara dua takbir zawaid anŭn, melainkan Ibnu Mas'ud kơt đel pai ñu ti antara gơl-gơl dua takbir zawaid anŭn kơt pai pă takbir tahmid, yakni mơyom nao pă Allah Ta'ala, dan salawat, dan dua. Dan riwayat ni sahih, kông hŏ riwayat pă ñu oleh Imam Tabrani ti tơlam kitab Mu'jam Kabir dan Imam Baihaqi, wallahu ta'ala a'lam, i wa ti tơlam kitab Irwaul Ghalil. Ti antara pă celah-celah ti kâo pă takbir zawaid năn, kông ôgang hŏ guah ñu kông siam jing gang oleh ulama as-salafus salih ñu năn yâo kah mla ni. Ti sa ñu, pai lĕ, Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar. Ti dua ñu, ñu khăn pai lĕ, La ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Atau yang kơklâo ñu ñu pai, Allahu akbar kabira, alhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama kathira. Ia ti tơlam kitab Raudatut Talibin oleh Imam Nawawi dan kitab Adhkar oleh Imam Nawawi. Atau yang kơpă ñu ñu pai lĕ, Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfirli warhamni. Ia ti tơlam kitab Majmu' Al-Fatawa. Masalah yang kesemlan. Pô dua kah tơngan pă găl-găl takbir zawaid. Asat ni dhaif mơngai, kông hŏ riwayat pă ñu oleh Imam Baihaqi dan asar ni mơ̆ng Umar bin Khattab dan Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, riwayat oleh Imam Baihaqi, dan Imam Baihaqi kơt laĭ ti tơlam kitab kơt Ma'rifatus Sunan Al-Athar, dan mơta yơh Imam Syafi'i pơkias pă pô tơngan pă takbir raya ni hŏng takbir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pă takbiratul ihram, dan pă găl-găl takbir rukuk dan i'tidal mơ̆ng ñu. Dan ia wai pơpơnuih Imam Syafi'i dŏ tơlam kitab Al-Umm, wallahu ta'ala a'lam. Masalah yang ke-10, pai ta'awuz, yakni a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, hŏng tơđaŏ, yakni pai tơđaŏ ti pai khăng jui. Hơtai mơ̆ng năn ñu pai surah Fatihah. Riwayat kông sahih mơ̆ng Imam Bukhari dan Muslim mơ̆ng Ubadah bin Samit. Dan Bismillahirrahmanirrahim năn ha sa ayat mơ̆ng Fatihah gai. Ia wai riwayat Imam Daraqutni dan Baihaqi mơ̆ng hadis Abu Hurairah, dan ia ti tơlam kitab Silsilatus Sahihah li Syekh Albani, lĕ ti 1193. Masalah yang ke-11. Ôntŏ imam wơ̆ hơtai mơ̆ ñu pai Fatihah bloh, yakni pai Fatihah pă rakaat yang kơsa bloh, maka brơi ñu pai surah Qaf, atau ñu pai surah Sabbihisma rabbikal a'la. Ia ti tơlam hadis kông sahih kông riwayat pă ñu oleh Imam Muslim dan Imam Tirmizi dan Imam Nasa'i mơ̆ng hadis An-Nu'man radhiyallahu ta'ala anhu, dan kông riwayat pă ñu oleh Imam Ahmad dan Ibnu Abi Syaibah mơ̆ng hadis Samurah radhiyallahu ta'ala anhu. Dan pai pă rakaat yang kedua, hơtai mơ̆ng ñu pai Fatihah bloh, maka ñu pai pă surah Iqtarabatis Sa'ah, atau ñu pai surah Hal Ataka Hadisul Ghashiyah. Dan makmum wơ̆ ñu pai tai ta'awuz dan Fatihah hŏng tơđaŏ hŏ yơ, yakni hŏ čang pai surah gai ôh makmum năn. Masalah yang ke-12. Makmum kơmai khĭn yơh brơi phŏng ñu dơ̆ng pă saf, saf hơtai mơ̆ng saf, saf rơbŏh lơkai ti musalla Id. Yakni kơmai nĕ brơi ñu dŏ dơ̆ng hơtai mơ̆ng saf phŏng lơkai dŏ dơ̆ng bloh. Hadis kông sahih kông riwayat pă ñu oleh Imam Bukhari dan Muslim mơ̆ng hadis Ummu Atiyah. Masalah yang ke-13. Hơtôm-hơtôm pai tan mơkai kơđeng imam tan makmum kơgai mơ̆ pơka pơka kông hâu sơpŭt bloh năn kơ yau kơ sơmiang thâo mơđa năn gai. Iĕ pơh pơnui Imam Shafi'i ti tơlăm kitab Al-Umm. Yakni tŭng pih mơkai pơđeng yau kơ pĭ sujud atâo i'tidal atâo rukok tan kai kai nơgai năn kơ pai yau thâo mơđa ti sơmiang thâo mơđa năn yơh. Yang kơklâo, hơtôm-hơtôm amal lăpas mơ̆ng pơtơgơh sơmiang rơya bloh. Yakni amal-amal kông tơlơi djŏ ngă ñu hơtai mơ̆ng sơmiang rơya bloh năn yơh pơm nưng. Ŏng mơ̆ wa akan hĭ thâo ñu yơh tơƀô̆ nani. Yang kơsa, hơtai mơ̆ng pơtơgơh kăn sơmiang rơya sơlah čơgah bloh yơh, imam djŏ puh tơkô pai khutbah. Riwayat kông sahih, kông riwayat pă ñu ui lĕ Imam Bukhari tan Muslim mơ̆ng Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, tan riwayat Imam Bukhari tan Muslim mơ̆ng hadis Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Hŏng tŏ tơ̆ng, yakni ñu pai khutbah năn pai tŏ tơ̆ng, tan pơač ti mơngŏ sesuatu, sơpĭ hŏng pơmŏng ƀô̆ ñu nao pă makmum hŏng ti mơta ôh hâu mimbar, hŏng pai tua khutbah seperti yau kơ khutbah Jumat. Tan masalah lĕ hâu mimbar ôh năn hâu riwayat pă ñu ui lĕ Imam Muslim mơ̆ng hadis Jabir. Tan masalah kông lĕ pai tua khutbah năn, năn yơh riwayat kông dhaif jiddan, riwayat pă ñu ui lĕ Imam Shafi'i tŏ ti lăm kitab Al-Umm, tan Imam Baihaqi tŏ ti lăm kitab As-Sunan Al-Kubra, tan kitab Ma'rifatus Sunan, mơ̆ng pơh pơnui Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah mursal. Khutbah čơmgơp, čăp đơm hŏng sơmlăn takbir pă khutbah awal. Tan pă khutbah yang kơdua, tơjuh takbir. Riwayat dhaif jiddan gai, riwayat pă ñu ui lĕ Imam Shafi'i tơlăm kitab Al-Umm mơ̆ng pơh pơnui Ubaidillah gai, tan iĕ kitab Majmu' pă pơh pơnui Imam Nawawi rahimahullah. Tơlŏp nao sang wơ̆ hŏng ti mơta ôh tăng khutbah. Yakni ñu kuasa hĭ tơlŏp nao sang wơ̆ hŏng ti mơta ôh păng khutbah, ñu tơlŏp nao hâu gai. Hadis ni sahih kông riwayat pă ñu ui lĕ Imam Abu Dawud, tan Imam Nasa'i, tan Al-Hakim, tan Ibnu Majah, mơ̆ng hadis Abdullah bin Sa'ib radhiyallahu ta'ala anhu. Yang kơtua, bloh sơlah sơlai mơ̆ng păng khutbah bloh, maka khân yơh pơgơi phŏng ñu tahniah, yakni jun pô kâo noh mai ti antara hơtian Islam, sơpĭ hŏng laĭ, "Taqabbalallahu minna wa minkum." Iĕ pơh pơnui Jabir bin Nufair radhiyallahu ta'ala anhu hŏng sanad kông hasan ti tơlăm kitab Fathul Bari, juzuk 2, tơmpua ti 446, tan asar Abi Umamah hŏng sanad kông jayyid ti tơlăm kitab Al-Mughni. Yang kơklâo, khân yơh pơgơi ñu pơlu lu kăn sơtơkoh, tan čơmgơp gang pơpih năn kơ phŏng kơmai kơmai, kơyua phiă lu mơ̆ng phŏng kơmai kơmai năn jing djŏh pơi nơrka. Hadis kông sahih, kông riwayat pă ñu ui lĕ Imam Bukhari tan Muslim mơ̆ng hadis Jabir. Masalah yang kơpă, masalah-masalah kông tiŏ tong hŏng sơmiang rơya. Ti sa, hâu ittifaq ulama laĭ sơpiă piă ñu takbir zawaid năn sunnah, ti hô kăn ôh wajib. Maka ti hô ôh pơtô sơmiang rơya pă gang kông klă ñu, samơ̆ mơta klă hŏng khân atâo klă hŏng wao. Iĕ wai tŏ tơlăm kitab Al-Umm ui lĕ Imam Shafi'i tan kitab Al-Mughni ui lĕ Imam Ibnu Qudamah. Yang kơtua, hơpin laĭ ñu wao takbir zawaid, hơtai mơ̆ng năn ñu tao wơ̆ ti pil kông ñu kơpŭng tŏ pai Fatihah, maka kông tơrlơpeh rajih, yakni tơrlơpeh djŏ ñu, khân yơh pơgơi ñu pơlahut pă pai Fatihah hŏng ti mơta ôh ñu pă ôlang, hơtôm-hơtôm takbir zawaid wơ̆. Yakni hơpin laĭ ñu pai Fatihah nă yơh tơbloh ñu wao takbir zawaid nă, pơgơi ñu klă takbir zawaid nao pai Fatihah ñu lơhut nao. Iĕ wai ti tơlăm kitab Al-Umm, tan kitab Majmu' Imam Nawawi, tan kitab Al-Mughni lĕ Ibnu Qudamah. Yang kơklâo, hơpin laĭ makmum tơmơ̆ sơmiang rơya ti pil kông imam kơpŭng tŏ rukok, maka khân yơh pơgơi ñu klă takbir zawaid tơbloh ñu rukok sơpĭ hŏng imam hŏng ittifaq. I wai ti tơlam kitab Raudatut Talibin ulih Imam Nawawi. Yang kơpă, hơpĭ lai makmum dơ̆n hŏng imam pă rơkaat yang kơdua, maka khăn jeh pue ñu takbir zawaid sơmnuôn lơmư̆ ƀăng yau kơ imam nơ̆n gai, dan yau nơ̆n gai pă rơkaat yang kơdua untuk makmum. Iĕ kitab Raudatut Talibin gai. Yang kơlơmư̆, hai hai yơh kông ñu wai smiang rơya hŏng berjamaah, maka khăn yơh pơgai ñu smiang rơya hơtai ñu sơmnuôn dua rơkaat. I wai ti tơlam kitab Sahih al-Bukhari bab iza fatahul Aid yusalli rak'atain. Dan boh pơnuih Imam Ibnu Hajar ti tơlam kitab Fathul Bari. Yang kơnăm, hai hai yơh kông ñu kloh phŏt mơ̆ng ñu ulih smiang rơya pă hơgai jơmgơp hŏng sơpăp uzur, dan ti hâu hơkĭ ôh gai, hĭ ñu pơmơta kăn smiang wơ̆ pă hơgai kông lơpas mơ̆ng năn. Yakni, yah laĭ gai ni ƀu ñu dăn smiang ôh, harus kơ ñu gai smiang gai ki kơtơ wơ̆ hâu gai. Hadis kông sahih kông riwayat pă ñu ulih Abu Dawud, Imam Nasai, Ibnu Majah, mơ̆ng hadis Abi Umair bin Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Yang kơtujuh, ti hô ôh mơta smiang sunat qabliyah, yakni sunat tơlâo mơ̆ng smiang rơya, dan ba'diyah, dan ti hô ôh gai mơta smiang sunat hơtai mơ̆ng smiang rơya ploh. Hadis sahih riwayat pă ñu ulih Imam Bukhari, dan Muslim, dan Tirmizi, dan Nasai, dan Ibnu Majah, mơ̆ng hadis Ibnu Abbas. Yơh năn masalah-masalah kông tiă tông ti tơlam smiang ni, ong Imam Syafi'i gŭp eng kơt hâu laĭ, hŏng boh pơnuih kơt laĭ. Hâu laĭ ulih Imam Syafi'i. Ploh hâu hĭ tal đưm nơ̆ng mai pă hâu lăn laĭ, sơpiă-piă ñu mơta yơh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sơngoi-sơngoi tơpiă pă dua hơgai rơya, yakni rơya Idul Fitri, dan rơya Idul Adha, nao kawal blang ti Madinatul Munawwarah, dan rơbiăp yơh năn, gai kông hâu ngă ñu ulih phŏng-phŏng kông hơtai mơ̆ng kơt mơ̆ng phŏng sahabat-sahabat dan tabi'in. Dan tŭng pih ahli nơkơ kông kơgai gai, mơling kăn ahli plei Mekah, maka sơpiă-piă ñu kông hâu lăn thâo, ti hô ôh mơta hơgang hlai pôn mơ̆ng ahli phŏng salaf kông pơtrưh kăn smiang rơya hŏng ahli plei Mekah năn, mơling kăn tŭng pih kơt smiang tŏ tơlam masjid ti plei Mekah. Dan hâu lăn jol ƀôh laĭ, sơpiă-piă ñu sơpăp kông yau năn, wallahu ta'ala a'lam, mơta yơh kơyua Masjidil Haram năn sơsiam-siam masjid kông gang pina ăn ñu ti tơlam ƀŏ hlâo ni. I wai ti tơlam kitab Al-Umm dan kitab Ma'rifatus Sunan wal Asar. Yơh năn masalah-masalah dan pơka-pơka kông tơgai djŏ ngă ñu tŏ ti tơlam hơgai rơya Idul Fitri dan rơya Idul Adha năn yơh pơ mơnơ̆ng dan masalah kông tiă tông ti tơlam ñu yơh pơ mơnơ̆ng, maka ong mŭ iwa tai sơai tŭng pih hâu thâo dan hâu păng măt ploh yơh dan hâu mơta i khan ploh yơh pă ngăn-ngăn kitab, kơyua lĕ hâu lăn hâu khăn sơpŭt hadis ôh kơyua ñu tah, maka hâu lăn pơpơnă ñu, untuk hĭ khan kitab-kitab kông tai sơai lĕ hâu kăn tơlăp nao pă kitab năn untuk pơčơƀaih nao gai, maka ong mŭ iwa tai sơai tŭng pih akan hĭ tơlăp nao hâu tui ngăn kitab năn, dan hâu lăn hâu mơta sơpŭt hadis tŭm pua ti tŭm ti tŭm ôh kơyua lĕ ñu lu, maka hâu lăn hơrăp laĭ ong ong dan mai mai mĭ wa tai sơai tŭng pih ƀuôn hĭ pơhăm dan sơnăng hĭ kơnăl ñu dan fal pă dua-dua dan takbir-takbir ñu yau kơ hâu sơpŭt mai ploh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.